Apa pendapat kalian soal udara Jakarta yang semakin buruk? Parah, kacau. Parah banget. Kacau. Aku ngerasa kayaknya udara emang lagi nggak sehat. In the name, Anjay. tapi jujur, gara-gara udara Pak, aku lumayan stres. Kenapa? Sekarang karena anakku demam sempet terus batuk gak sembuh-sembuh. Iya. Emang lagi musimnya batuk panjang gitu. Udah aku bilangin, nak jangan samsu lagi rokoknya.